Parku Forest Range Langkhang mate Chapanala Borjuri alangsun adung stone quarry atum arnivang arlong kelok lapen blasting keklem ajok Borjuri alangsun lapen kacheleng atovar kapanahok anparta aron re pen arlong kephur aputhak rat atum ning kangsamse kachepaklangsi Angjokpani Police Station along lamhoi kipidam lapen stone quarry prapjin pen inghap nangji pu havar arat atum ase angtong kachebipon abirta nangle. Karbi Anglong lapen Nagaon District adui ahoi kachikoi nok Socheng Dhenta constituency kaparlo Chapanala ahavar along Borjuri alangsun adung stone quarry atum arnivang arlong kephur lapen arlong kapanghang ajok Borjuri alangsun nahokdet. Anchot ta kali, havar arat atum Rongker karkli adim arnam adovan anta stone quarry atum panahok pi-et. Anparta Chapanala ahavar arat atum kacheleng atovar sitame arlong kepon dumper atum phalang no-et aphi ta Socheng Dhenta constituency MAC Kache Rongpipi lapen Teams Karbi Anglong atum party longle chekrongdet pusi havar arat atum pen ningje. Lasi laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Teams Karbi Anglong atum adim along nanghumrisi Borjuri alangsun pajok nangji puta havar arat atum ase angtong chebipon. Itum rat thurpak pen Socheng Dhenta homosti along Parku Range Office under kedo Borjuri Beat Office adung langsun mepik, laso langsun hako pen sitame heloving heloving atum sitame picnic kecho vangpik, bonta me non laso picnic place along arlong quarry atum aron ateng kali pen labangso picnic place pavirdet asonsi dolo, pavirdetlo. Lasi nelitum rat thurpak pen pini kachesong ke lapu henlo, labangso arlong quarry aron ateng kalidet pen keklem atum aphan sorkar sitame laso bebosta enang pu pusi nelitum mathalo. Lasi nelitum pini labangso rat pen sitame la arlong kanghu atum aphan todonto nangji pusi Angjokpani Police Thana along sitame nelitum rat pen ejahar pi-amlo. Alanglitum arlong kepon ke lason henlo, epak tipi achalan pen sitame alangtum hum pho phli an latum dintuang bongpon. Lasi nelitum lahai kadokave keklem kechokche aron ateng pen kechokche atum aphan ke ansose nep nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan sitame nelitum rat pen choningri pasodaklo. Lasi nelitum ansose lason jongsi arlong chonghu dobomlang, aron ateng pen arlong ponpe pulotangte nelitum ansose rat thurpaksi nelitum chesong lang pusi rat atum matha-iklo. ইয়াতেতো চাইন নাই। ইয়াত চাইন নমাৰে। এনেতো ইয়াত ৰিচিপ্ট থাকিব লাগে, এইটো নিলিখে, কেতিয়াও নিলিখে। কেতিয়াও নিলিখে ন? আৰু এখন চালানত আপোনালোকে কেইবাৰ আনে? এইটো চালানত এতিয়া আজিৰ তাৰিখত আমাৰ যদি তিন টিপ হয়, তিন টিপে মাৰোঁ। এইটোতো এটা চালানতে তিন টিপমান মাৰি দিয়ে ন? এখন চালানত তিন টিপমান মাৰে। আৰু ইয়াত আপোনালোকৰ চালান চাই নে নাচায় সদায়? সদায় চায়। ৰিচিভ কৰি দিয়ে নে নিদিয়ে? ৰিচিভ কৰি দিয়ে। তো এতিয়াতো ৰিচিপ্টে নাই তাত? ইয়াত মানে এইটো চাই পেলাই সিহঁতে ফটো উঠাই এৰি দিয়ে আৰু একো কিবা নকৰে। তাত ৰিচিপ্ট টিচিপ্ট একো নকৰে, নিলিখে। আৰু এখন চালানত তিনিবাৰমান চলে ন? ব্লাষ্টিংবিলাক এনেকা ভয়ানক কৰি আছে, জীৱকুলৰ ভাবুকি আছে। আজি মানুহ বাৰ বাৰ দেখা পাইছে যে হাতী আৰু মানুহৰ সংঘাত, বাঘ বাহিৰত ওলাই আহিছে। আজি কেনেকা থাকিব? এটা ব্লাষ্টিং কৰাৰ লগে লগে 20-30 কিলোমিটাৰ, 50 কিলোমিটাৰ দূৰলৈকে কম্পন হৈ যায়। গতিকে আজি আপোনাক এই ৰাইজ হৈ পেলাই এই অৱগত কৰাৰ কাৰণ এইটোৱে হৈছে যে প্ৰকৃতিক বাচি থাকিলেহে আমি বাচি থাকিম। আৰু প্ৰকৃতিক বচাই ৰখাটোৱে আমি মানৱ জাতিটোৱে কৰিব লাগিব। প্ৰকৃতিয়েতো আমাক চব সৃষ্টি কৰি দিছে, কিন্তু সেই ৰামায়ণৰ যুগতো মানে সেই দলং নিৰ্মাণ হৈছিল, কিন্তু পাথৰ লৈ পেলাই নিৰ্মাণ কৰিছিল, এই পৰ্বত পাহাৰৰ পৰাই পাথৰ লৈ গৈছিল, কিন্তু এনেকা ধ্বংস কৰি নহয়। আৰু ছাৰক এইটোৱে অৱগত কৰিব বিচাৰিছোঁ যে সঁচা কথা, আজি আপুনি চাওক, অসমৰ নৰ্থ ইষ্টৰ গোটেই চাৰিপিনে চাওক, আৰু আজি 5 বছৰৰ আপুনি বতৰৰ পৰিৱৰ্তনটো চাওক। এইকেইদিন যে যিটো ৰ'দৰ প্ৰকোপ বা গছ গছনিৰ যিটো মানে পানীৰ যিটো প্ৰলেপ হ'ব লাগিছিল, আজি নাই, লাহে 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 পতন হ'ব ধৰিছে। গতিকে আমাৰ নিউ জেনেৰেশ্যন, যিটো নেক্সট জেনেৰেশ্যন, অসম্ভৱ জীয়াই থকাটো। গতিকে মই বহল নকৰোঁ। এয়া অনুৰোধ কৰিছোঁ, আপুনি উচিত তদন্ত কৰি আৰু উচিত সিদ্ধান্ত লৈ পেলাই, মানে ৰাইজক এই কাৰ্যসূচী সফল কৰিব বুলি আৰু এই বাৰ্তাৰ জৰিয়তে, আপোনালোকৰ জৰিয়তে চৰকাৰকো এইটো ক'ব বিচাৰিছোঁ যে যিটো legal process, legal process হ'ব লাগে, এই অনুৰোধ।